shield to hide behind. Love is the field to grow inside. And when I sometimes close my eyes, my mind starts spinning around. Love is the baby in your mother's arms. Love is your breath which takes me warm. And when I sometimes close my eyes, my mind starts spinning around. There is a feeling flows through me. Recomendación para encarnar que lo desmaya a la carnada. Acá, el profesor Enzo. ¿Está temblando todavía el alumno? Le está costando una barbaridad. ¿Ahí más o menos? Sí. ¿Qué pasó? Ahí, Brian lo sacó. ¿Qué pasó? Salió un pescadito, salió. Rolando, no tenés frío. Mira vos lo que sacaste. A ver, tenelo de más cerca. Ay, sí. ¿Se picó? Se mueve. Está vivo. Toma, Mar. ¡Ay, está lindo! El autor. Brian. El autor, ¿qué se siente en este momento? Me siento... Tome, sorpresa. Ahí está. Dígame qué Esta es la siente. pieza más importante que he sacado en mi vida, ¿eh? Espectacular. ¡Terminó! Don't make any false promises. Se suspende por unos instantes la filmación de la pesca. Segundo lugar, Brian. Primer lugar. Saludos. Parece que están con frío. No está. ¿Sacaste otro? No. ¿Y si sacaba uno grande? ¿Y si sacaba uno grande? Ahí estamos filmando. Acá esto es para todos mis amigos del Facebook. Sí. Que me miran por TV. Sí. Una carpita, A ver. 25 centímetros. Sí. Está viva. Pero le diste un beso y le rompiste la boca. La devolvemos al agua. Ahí vaya al agua. A Greenpeace. ¡Uno, dos, tres! El bagre pica, ¿no? Ah, y ahora cómo la agarro. Dale, dame la bolsa. El bagre pica. Papá, sos el mejor. Atrapaste un bagre. Qué lástima, voy a lastimar a este.
Ahí está. El padre. A ver, ¿está vivo? No se mueve más. Sí, Bueno, tira el agua, tira el agua. ¡Ah, te pegó la mamá! Déjame verlo primero. ¿Lo ves ahí? Sí. Un bagrecito para los muchachos del Facebook también. Para el negro que me mira por TV. Bueno. Dos en una. ¿Para cuál? ¿El negro curva o el negro cruz? El negro cruz, el negro cruz. ¡Uy! ¡Muere! Ahí se fue nadando. ¿Se fue nadando? Sí, se fue nadando. ¿Estás seguro? Sí, se fue nadando. ¿Se fue nadando? Sí. ¿Y ese pescadito? ¿Quién ganó el primer premio? ¿Y este ¿Quién ganó el primer pescadito? Los segundos. ¿Listo, chicos? Bueno, ¿Apago? evidentemente la caña, ¿cómo era? La caña loca. Dog, Water Dog, Dale que nos dejan acá adentro. de Florida Lake, Sí, comprada por internet, sí. evidentemente sirve. Bueno, Principalmente el armado de líneas que fue efectuado por mí, claro. persona. También el curso aprendido vía internet. Curso aprendido vía internet. Bueno, ¿listo? Listo. Un beso. Un beso. besito para Saludos, todos. saludos. ¡Chao! Chao, Brian. ¿Lindo tu día? ¿Lindo día? Sí. Chao, Saludos, papá saludos. Daniel. ¿Quién nos saluda? Mándale A un mi saludo. abuelo. ¿Al abuelo Tito? Y a quién mi más? abuela. Y a la abuela Ana. Sí, a Mariano. Muy Chao. bien, chao. ¿Y usted? Chau, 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 chau. También saludos a todos los que me conocen. Mira, pescadito. Nos vemos en la próxima pesca. Bueno, gracias. Hasta Saludos. luego.